Hogar, hogar. Di mugs pa basket, e regalo e fin di aña aki mester ta totalmente personalisa y ta posibel pa haci'e tambe, sin importa e budget. Trend Alert Bonus Tip. Pasco ta cerca y Himalaya Gift Shop a prepara su mes por completo, drentando den e dushi temporada di dia di fiesta. Aki na Himalaya bo lo encontra un amplio variedad di tur tipo di articulo cu bo por scoge for di dje. Sea cu bo ta buscando e toque cu bo hogar falta pa drenta den espirito navideño of kisas bo ta simplemente en busqueda di un regalito special. Na Himalaya bo ta haya de todo un poco. Mas cu sigur semper bo lo encontra algo cu bo lo gusta y cu bo lo keda totalmente encanta cune. Ora bo drenta den e porta di Himalaya, instantaneamente bo lo keda asombra di asina hopi cosnan leuk cu nan tin na cada skina. Check out e famoso Christmas mug, nan ta super fun y sigur semper ta crea algo hopi leuk como memoria. Y si bo ta buscando pa decoracion di Pasco, wel, na Himalaya tambe nan tin diferente articulo cu bo busca cu lo duna bo e toque special cu bo ta optando pe. Algo cu Himalaya Gift Shop ta hopi conoci pe, ta estilo unico di cada articulo. Sea tu mensahe caluroso expresando felicidad, amor y paz. Pero tambe e peluchenan masha masha cute mes. Cu, by the way, semper ta algo hopi sweet pa duna como regalo. Nan tin tur tipo, size, color y estilo. Y algo cu nos no por keda sin menciona, ta cu Himalaya tambe tin servicio di empaketa bo regalo pa bo. No ta importa e grandura, estilo of color. Himalaya tin tur e articulonan pa completa e regalo. Y asina e uno completamente extraordinario. Y cualkier compra di 50 florin, bo lo ricibi 25% di descuento riba compra. Pasa na Himalaya Gift Shop y wak pa bo mes. Y na bo salida no lubida di tira un bista riba nan reki di candies and chocolates. Ho, ho, ho! Trend Alert Bonus Tip.